Ну, тӥни со ачиз платформаез. Со, ну, чисто как корпус. Ужез капчиятонъя проект — теплицаосын кутӥськись робот. Ӵектос бордын одӥгез ужась визьпог Никита Федосеев вера: ёзъёсыз выль малпамын ӧвӧл. Дугдон амал, кылсярысь, велосипедысь басьтэмын. Макетъяськиз ке, тӥрлыкъёссэ капчиен воштыны луоз. Робот ачиз емышъёсты бичалоз, ву кисьталоз но трос мукет ужъёсты быдэсъяны быгатоз. Малпам, кызьы ке лякытгес уж мед луоз шуыса. Пыр отын кин, никакой автоматизации. Солэн программаез луоз, что со ку батареяез пуксьыны дырыз вуо, со ачиз кошкоз заряжаться кариськыны. Гуртэн герӟаськем мукетыз уж — тракторъёсын кутӥськись корт агрегат, усы, борона. Со музъемез небӟытэ, герыез воштэ. Антон Бодалев дышетскисьёсын ӵош та тӥрлыкез печатыны малпаз. Поля Удмуртии, они как бы не больно ровные, холмистые. И за счёт того, что оригиналы имеют большую ширину захвата, разворачиваться неудобно. А наша получается как более компактная. Да и трудоёмкость уменьшается. Туннэ нуналлы егитъёс ужъёссы бордын тыршо, кулэ ке, выльдо. Но малпанэз быдэстон понна коньдон кулэ. Оско, инвесторъёс шедизы ке, ӵектосъёссы улонэ пыӵалозы. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.